Niisiis, vaatame täna, kuidas näeb välja telefon iPhone 5S kuldne. Võtame selle karbist välja. Karp ise näeb välja siit eespoolt selline. Külje peal on kirjad iPhone 5S. Taga on selline tekst. Nii palju kui seda näha on 16 gigabaiti on telefoni mälumaht. Ja avame karbi. Lõikame kile lahti. Nii, ühelt poolt on lahti. Vaata, mis siis karbi sees on. Kile tuli ära. Nii. Vaata, mis siit karbi sest välja tuleb. Nii, telefon on niimoodi kaetud. Kilega. Tõen praegu selle karbi siia kõrvale. Telefonil on peal kile. Tagant näeb välja selline. Ja ka tagant on kilega kaetud. Tõstame telefoni siia välja kõrvale. Vaatame, mis on veel karbi sees. Nii, karbi sees on üks kate. Ja siin on mingisugune reklaamvoldik. Teeme sellega lahti. Nii. Aha, siin on vist, see on ilmselt SIM-kaardi jaoks avaja või võti. Siis on siin paperid, iPhone'i klepsud. Ja paneme praegu siis kõrvale. Ja veel on karvis siis laadija USB pesaga ja juhe, multi otsaga juhe, mis peaks sobima mõlemat pidi telefonisse panna. Ja veel ühed ägedad kõrvaklapid ilusas karbis. Siin on ka kile peal. Nii, nüüd keegi on isegi mingi puru siia sisse jätnud. Ja selline ta siis on. Paneme selle kokku tagasi. Proovime korraks sisse ka lülitada, vaatame, kas tuleb pilt ette. Pilt tuli ette. Una pilt, ekraan on valge. Võtame kõik. Aha. Hispaania keeles tervitus, hallo, inglise keeles ka tervitus. Bonjour. Igase keeles tervitus. Võtame ekraani. Nii, tahab saada mingit. Midagi tahab saada, vajutame igaks juhuks okei. Läheme siia inglise keele peal. Nüüd paneb inglise keele siia sisse. Nii, siis tahab vist SIM-kaarti saada, aga sisestame ka SIM-kaardi ja siis hakkame telefoni kasutama. Aga praeguseks siis kõik. Karp on avatud. Hakkame telefoni kasutama. Aitäh vaatamast!